Hello, muntina um kangailut kanam mite ho jouse. Tunin jong Golui Muchi Toumun kihoulimna episode number 47 a dingin ipau toh hin athah a video thah sem thei a kaum jeh in, phat masapen in Pathen thangvahna kahin pe in, chule tunia kihoulimna ding hi ahile, kusa thu le thinkho kimanchah dan chi chom chom ho ti hi kahin sei lhon ding hintin, hichun tunin jong hiche Golui Muchi ana ve jinga, ana tosot jing ho jouse chunga kipa thu kasei na bana, apatna patna achaina chan ana ve a ana ngai dingin temna kahin nei masa in ahi. Tuhin ipau toh hin kihoulimna kahin nei lhon ding ahitai. Tuhin hiche thudoh neo neo hung kisem in, hiche pa hi ban nei chai vet lha lhon ding hintin, tuhin amasapen a ding hin thi nikho le hin hiche kusa hi kibol dan chom chom ana um jongle tunia isei nom hi, insung khat na hi mi khat hi thi ti ngai le hin, aji nei doh sa kahepoi, koi kahepoi, hiche jouse chu na kithukhom a hiche kusa hi kibol khom thei ham, ahilou le hithei lou ham ti pa hi na, hiche kah chu hin sei cheh chun kipa min tin na. Insung mi khat ahung thi phat le, akin tunsan langa na cheng sa jongle, insung mite apu jong, apa jong, atu jong, achang bona kithu phenga kusa thei ham thei lou ham ti chu na. Thi nikho hi amanu amapa dinga chu achai ni ahitai. Hia chu hiche kusa kiti khu aman akapsa, aman athasa, ama a kona kine achaina kusa ahi chun. Koi chu hijongle, apu jong, apa jong, atu jong, acha jong, aboncha kei insung mite chun, 100 khat, 1000 khat dong hen lang. Ahilou le tamto lhomto, anei jep in tamto nanta, aron khong uva, sil khat, bong khat, loi khat, chava kusa chu. Imacha hi mo nam pui. Akusa khong thei nai ti chu sei nom u ahi. Henge kipa mi tuhin, ipau kona chu hiche kusa chungchang iti jongle hin. Ahe chin lou jong tamtah um uvin. Ahinla tunia chu ipau vin ahin sei chu hile hiche kusa chungchang thua hi insung kithukhom a jong kusa mo um poi, ajeh chu athipa dinga ama dinga chu achaina ahitai, tina chu ahin sei hintin tuhin abana hin hiche kit le hin. Pute kusana, tuten sakin abol thei ding ham ti kit hi na ipa hi chang hi. Hiche kusana chungchang thu thu ma chu ahi kit in. Hia chu hiche pute kusana, tuten sakin abol thei ding ham ti hin na. Hiche hung hilchen kit u hepa. Puten atute khat thi, sil khat a kusa ding. Amau chun ajo talou ding jeh a chu. He pu, ating angong, a-om akong, kilah ingting, sakin in mang e, ati le hithei am, ti chu na. Hiche hi teso toh kakiuna sei kha pon. Adih ham hilou ham kaja jap chun mun khat in ana bol uvin. Aputen akusa khat chu atuten sakin alah u le. Apute hin ahithei poi. Nangmau kilalina te pe tu ha amau tabang kahe. Kei gel dan in aputen atute kusa chu. Atute hin angong chu apupa pen tin, ating chu aupa pen tin, akong chu atubul teni pen tin, a-om chu abepa pe jongle. Pute sa hi chun tute chun adei dei in mang thei nante ti hi. Teso sina kanei kha pon, dong jong kana ro kha lou in, kei pom dan in chuvang chu hithei nante ti hi kasei nom e. Nge. Kipa mi. Ahi chu hiche chungchang thu hi isei be nom chu ipi ham tile. Tute chun pute insunga chu kimei jong le boi lou in na. Hiche lang kai ikai ti ngai le, tua nan sei banga chu ahi mo na behseh um ponte ti pa chu hin na. Chu ina bana hin hiche kit le hin. Tuten apute akusa le, hiche kusana chu aputen sakin abol thei ding ham ti kit in na. Hiche hi phat chai ngaito le. Hetchen thei dinga lom tah khat in na hepa. Hiche hung hin sei chen kit u hepa. Hung kile bul kit chu na. Ajeh a chu pute kusana sa. Tua tuten apute kusana sa. Kosa chu koi jouse na kosa thei ahi ti ta chu na, tuten apute ti chu. Tua chu atuten apute kosana chu. Apute chun sakin chu ajah thei ding ham, ajou a tabang a chu ti chu. Teso ka rong pon. Tuma ban jep chun tese khat toh ka kihou a ahile. Apute a jong chu atuten ajang thei nai. Atute a jong chu puten ajang thei nai ti khat ahin. Ahin. Keima lunggel a chu. Pute a vang chu tuten jang thei intin. Tu chane le ju chane kiti chu. Hia chu tute a vang chu pute hin jang thei ponte ti keima pom dan e. Tute a pa chu puten ajah dingin phal hilou dingin pute a chu jou a chu phal ahitai ti e. Tute a vang chu puten ajah thei dingin kilom kasa poi. Ijemtia, ichena ve pate pute, ti chu akijang thei momo nai, keiman kahe nai ti mo jong le, ikinung hetsah thei uve ti chu. Aboncheng kia kihetchen lou mo pon. Atamjo hi hetchen momo kisei hin chu hile. Mi jong kirong lou, he jong kihetchen behseh lou chun. Ngaito kisei chun, adih momo he, pute pate nam vai le, nin nung hetsah ding jong temna avel vel in kan nei. Nge kipa me hepa tua isei banga chu, nangin jong nahin sei chen set in, tu hin abana hin nache kit le hin. Thise ho hi, chunga hi aputen sakeng akhai thei ham, chukit teng le, hiche thise ho chu kosa hangtang kibol thei ham na hepa. Nina hin tin, chukit teng le, hiche thise ho chu lungman kidal thei ham. Na, hiche chu, chi thum ahin na, thudoh khat na hung kisei vang chun. Hichun hichang thum ho hi, thise ho chunga chu kibol thei ham ti pa hin na, hin sei chen na chun kipa min ti. Sakeng khai, sakeng khai, tun sakeng khai hi aneo ahipoi. Pu le tu kah dinga, alen pen ta sakeng khai. Alen tampi mong le, alen lah ta pang. Tia chu chi puten sakeng akhai thei ding ahile. Sakeng khai pa chu tanta chu angong pi tete ding. I kasam va. Pu Lumi chakon ahet, i kihetsah nom u chu. Sakeng akhai na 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 le. Kosa tang, kosa e tang. Sangong chu ane thei tai ti ne, khatna. Ahile, kosa toh kibol thei ding ahile, hiche kosa na pa chu ating angong kila thei tai ti. Ila thei le pupa koma lhung ta, upa koma tute be teng lhung ta chu. Ahile, hicho toh kibol thei ding ahile ipi dia lungman kidel mo da. Lungman kidel mo ahipoi ti e. Hiti chun tuni hin pu le pa ten thise kiti chu thingmut tabang. Bonlhoh tabang a ngaito uva, thise chu thise koi a koi uva. Ima lou beh ana koi uva. Homtho tah a kibol le nungjui a nom e ti uva. Apu ten jong sakeng khai lou. Insung miten jong kosa lou, atu aben jong kosa lou. Hiche chungchon a chu cho toh kibol a chu. Apu ten jong lungman adel thei lou ne. Thise chu thise uva kibol a. Sakeng khai jong um lou ding. Kosa hangtang jong um lou ding. Lungman jong um lou ding. Thise a chu cho chu imacha kibol lou ve ti vang chu. Teso seina lhengset a keiman kana het e. Henge hepa kipa me, hiche hi mi tamtah boina chu ahin. Ajeh chu, icha inao khat chu thise ani hijongle kingailu ahin na. Hia chu insung miten ei kacha chu, thise ahi vanga chu, ipi tia kosa lou ahi thei lou ti khat jong ana um jin na. Hia chu hiche golui muchi a kona ihetdoh nom u chu ipi ham tile thise ahi ti ngai le chun kosa hangtang hin, lungman ahin, sakeng kiti ho hi kibol ngai lou ahi ti pa hi itahlang nom u chu ahi na hepa. Mo mo he ti u te so. Mo mo kiti le kichai ta chu. Hia chu thise chu ami chu kimu dai pon, athise na pa chu kidoudal jo ahi na, ti na hin. Hia chun thuchin a khun ipu ipa te chun thise lungman akini ngai poi ti toh chun hung kisam kai kit ahi na hepa. Tuhin abana hin iche kit le hin, pute sathin bah kiti hi iti phat le iti abol jiu ham. Hiche jong hi kei jong kahe pon na hepa. Hiche hi iti phat le bol ham pute sathin bah kiti hi na. Hin hilchen na chun kipa min tin. Ni va si sakeng khai kiti hi atha thupi. Pute sakeng khai. Sakeng khai ina sei tauvin. I sei lau chu na ja. Pu pa hin sakeng a khai ding phat le. Gancha hi, acha hi aneo hilou chu. Achal lhing te, akum lhing te khat in choi in tin. Akeng lang ni a hin khao khit in tin. Phat masa episode jat tamai, 40 le jat tamai na sei na va khu. Sang lai tiu chu. Gu kike a mol kikana va chu thipa kitosa khao pia lai kikana, lai kikana. Akitun na mol chu chung langa in kama kitung chu. Chi chunga khun acha an choi pa chu khao in akeng teni khit in tin khai ve. Chi chu salap khai atu chu. Ka sei ho te va, mi acha khat akeng se bu ham, alhai se bu ham le, te se hon. Na lap a kikhai tete hen atiu hu. Thin lang o chun kikhai hen ati nau chu. Na lap a kikhai hen atiu. Chi alap a chu khai a. Chomkhat jou le, tu chapan la ro an tin. Acha chu thet in tin. Akeng ten lhan tin. Mai lang in chal a pam jo la khun akeng chu khai te ve. Hi chu sakeng khai. Hiche sa chu hin thet in tin tu chapan hon ve. Hin hon in tin, hiche masa na sei u kosa choi le. Abe pa toh in nei te alunghem ho. An nei te le abe pa lo thempu pa te si khan nga ne tiu chu na. Ti ta mo ne ne du ta chu. Hiche acha la thin pa chu la tin at ke in tin. Apu pa hin pe ve ta ke khat chu. Hila chun thivui ding kon la khun apu pa hung ding don tin. Hei, ka tu, na pun, pu chun ka chunpi e. Me chun ka chunpi e. Satin salung ka chunpi e. Sa ne, sa ne tin tin amu a khun vei thum suhpi ve ta. Ti chu sathin ba tiu chu. Sa ne, sa ne, amu a vei thum suh ne ta chun. Ne va se din lang, am bom thei ta pouve, tunin, thijin lama nang jong, kalson ta na ti a, pu pa na lha na chi, athin chu sa ne, sa ne ta mu a su tu. Chi pa chu sathin ba kiti chu. Hichi te so na pom dan u khu, na chi pi pau chu. Masanga hi mi khat in athi. Apu pa hi um lou ham, ahilou le, achi man lou ham, alhung man lou ham, sakeng kikhai lou a, sathin kibah lou a, ana vui lou khat um dan chu. Ama hi mi khat amanga mu a. Thijin ngol a kalna hi alal dan dan chu. O le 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 vin. Thachol tah in akal chom un. O, hiche pa hi, iteng le, apu ten sathin abah lou hinte, ti chu. Achi amu nu ham amu pa ham chun. Amanga mu chang kha ro hai la bol chu. Pu pa sung ti lo lou hinte. Athi khotong lam la a. Jai tha ne min phei phung su ni ata. Hiche pa chu alai ne pi ala sim pi. Hiche pa hi pi tiong le. Apu pa hin sathin an bah lou. En le tui an pe lou hinte. Athi ho lam jotna, lam lha khun. Alam jotna la khun. Lal tah a lam jot khu lungset am behseh ta lai ne pi a chu. Pu pa, apu te, apa ten, sathin an bah lou hinte. Athi ho lam pia thachol tah chi khu kave jou po ta la na sim pi ti. Hichan gei na lu a ja chu apu ten, sathin abah te, te a lha te, te ti chu. Pu te sakeng khai a chu. Chiva chu kimanga hung kijang sathin bah kiti chu. Henge, ipu ipa te hon hitobanga hi atahsan dungjui uva ana bol u chu ahin nahi pa. Chu hi ivet ti ngai hile hin tu khang a hi ani kibol tapon, ibol tapouvin ahinla hiche tobanga hi ipu ipa te chun ana bol uve ti hi melchihna tulai khangthah te hon inei theina diu ahi chu hi hung kihol gil a hung kiseidoh ahi ti pa chu itahlang u chu hin tin. Bol hiu jong le. Athu chu ihet u ngai e tia kisei chu. Henge, kipa min tu hin abana hin iche kit le hin. Thituibuh ipi ham chule iti phat le iti kibol ham ti hi nai pai chi. Thituibuh jong hi kon khat in chom chom a gel jong aum in na. Hiche jong hin sei chin in na iti phat le iti kibol ham ti kit hin na. Hichu hin sei chin in chu kipa min te. Thituibuh kiti jong hi tua sathin bah tabang chu chu. Sathin bah chu apu pa na bol hi chu. Thituibuh e phat le thivui nin kon la khun. Insung mi teu si kikhom in tin. Kikou khom in tin. Mi nu ham, mi u nu ham khat, mi khat pen pen chun. Ju um khat dom in tin. Hiche I khot vei lang ahin. Tui kibuh intin, ju chu in buh lhan tin. Athi chu kilon sah ve ta. Ti chu thiti buh kiti chu. Kei jong kum 7 kai le kum 8 jong ka pa na thin tin. Ka pa chu sang lai a tun. In ko chu ka hot a chu ju an buh va. Ka pa chu ka ron sah chu. Ka na het chu ti. Dap jen ju nin tin ka ron sah. Ipi kibon ni ka thei lou. Tu nunga chu thiti buh ahe tu. Iti chu thiti buh. Kei thiti buh jong hi a thu jong a la jong nam chu. Mi khat i thi, a thina hi, a chena khu. Lamlha hi mi ho koma khu tui a thum le le ti vai. Vadung kom lai jouse hi tui mam ta ho la. Tha chol ta nem le a khu tui ho la va le le khat me tiu chu. Iti chu nupi khat hin a manga mu. A pi ba te ama ba te a manga mu chu, a chu thu chu sei u le. A lai na be sa. A chanu thi ni hin. Min ju suna thi tui a buh ya. Ama chun a noi ti mong mong a meh lhan a chanu he chapa ma cha thi nin tiu te. A noi ti meh lhan chu a ron san la khat a bol e tiu chu. Thangvan tung lama. Min koi cha ni hi mu ti le. Ngam nei nei khu nem. Ler khu mang cha ka he ti bo bo ka nau a tin. Ka la bol chu. Thangvan tung lama min koi cha ni hi ma ti le. A pi chu ngam nei. Ngam nei, nei khu nem. A pa chu Ler khu mang. Ler khu mang cha ka he na ti bo bo ka nau a tin. Ka la bol ni chu. Khu langa a manga mu. Thi tui na kibuh lou. A rang cha a. Kom la dunga ti ho le mi koma ti thum le chu. A lai na pi be sa ama chu. A cha chu va se ra mi la a. Tu lai se lam pung ba ta na. Ki le sa ta a. Va se ra chi ni nga chu. La bol a chu. A noi tui me tha. A na ba ai chu. Thi tui bol lou pi dan chu. Heng. Pi chan gei a chu um ai. Hiche ju khora kikoi a kibuh chu thi tui buh. Kiron sah kiti kilom a thi tui buh ati. A thi a chu tui a buh. A ron sah va ti chu. Henge pa hi chu tabang ho hi tu hin thi tui buh, thi tui buh tin i sei jing uvin ahin la tua nan sei di kihe bep ahin na. Sibui kona kibol. Hi tua hiche a ngai hon jong hin thi tui buh chu itabang ham, iti kibol ham ti pa chu tuna hi kicheh tah a i het diu hi ka kinem in. Hijeh chun tunia hi, hiche tabang ho hi, i pu i pan ana tho chonna khan ho hi, thi nikho, man nikho, kipa nikho, tamtah um hiche thi nikho ana tho ho jong hi, tu khang in kimang ta hih jongle, melchih dinga manlu tah ahi. Ti chu i seidoh nom u chu hin tin. Kasam chu het dinga phai ti. Tu hin na ban a hin hiche kit le hen. Thi nikho a mipi hon, a thinu, a thipa, jet lama i lhah u. Song i selut uva i lhah u. Hiche khu dih hinam ahilou le ipi vetsah ham nai pa. Hiche hi a thusim um a jong le a thusim in sei nang na a vetsah na pa chu in sei le chun kipa um tin. Thi nikho le mithi chu a kilhah phat le song i seu khu. Jet langa kisei be dih nam. Dih lou ham ti chu na. Ina sei jing uvin. A thi kiti hi veilong ta kitu chu. I chanu ji nei ni le kan sunga pasal thi nai te ta sama vei pheu. Vei kijang chu. A vei langa kot binga ka lhasa vei kijang chu. A thi popo di vei ta kitu chu. A hing ta lou chu. Hijeh chun tunia hi nan sei na lou le ken jong ka to kha le lou le. Song hi kila a, leiset khu kila a, amai lhau te tai ti seu a, jet langin sep ngeng u. Kei khu ka lungthim a khu, a thi kilha le, a thi lha kilha monu bon chu vei langa a kichonsah le. Chi vei langa lha ding hi te na ta ti chu. Hichun ta hi ama hi a thi chu. Leiset khu vei langa la selut ding. A sep lou, a sep a ta sep jousen vei langa lha ding. Hiche hi koima jousen a thei soh lou ding hin tin. Tunai thi uva pong pa, pastor pa ham, head deacon pa ham, pastor in charge pu pa ham. Ama chun thupeh nei hen lang. Tua hi a thi hi mi jousen le le khat chen lha tauvo, na vei lang chen sep uvo ti hen lang. Thupeh hen lang. A vei lang chen sesa mi jousen a se ding in ta chu. Hiche hi chondan uva ana kisei lou. Ipu ipa chondan ana kisei lou. Koiman eihil lou. Ina lhah uva ijih langa isei chu ken mo kasah lou pi chu. Asei phong um lou chu. Athi chu vei langa kilha hi ti chu thei nau te vang chu. Vei langa sep u te chu asei phong lou chu ijih langa sep jong chu. Koimo lou pi chu vang ijih langa ta dih poi. Tua pasa thivui pen pen lamkai pastor lam in charge pa pam khun. Lei langa chil na vei langa la vei langa thi lha u ti hen lang te chun. Sep hen lang mi u sin vei langa sep le chu chi pe in tin. Kihil ngai lou bia kihe ding de ta chi pe ding ngai ta. Mun khat mun a kibol le abana chi pe ya de ta chu. Ya tu jih langa lha vang dih poi. Athi kiti chu vei langa lha ding ahi. Ti chu. Kipa mi he pa hiche thi nikho a itoh ding u, ibol ding u hi tua nan sei banga chu i custom chan u a chun tua ibol ding chu ana jao hi jong ahinla numei khat chu kilha ti ngai le. Anja isei banga ajih, vei langa kal asona, asam kivei phe kiti chu in kai ma nai le. Vei langa hiche tua ibol pa chu bol ding ahi ti pa chu kicheh tah a nan sei kipa min tu hin achai na pe na ding hin. Thi nikho a sakeng khai le lungmandal kikop thei ham na ti hin. Hiche jong hi, agom lama chu isei le chun agom a gom thei hin. Ahinla hiche a kibol thei ham, kikop thei ham, kikop thei lou ham ti pa jong hin sei chen chun kipa min te na. Sakeng khai kiti hi alut dan asei ve. Pupan sakeng khai lou le, kivui thei lou. Pupan sakeng khai a, achi sathin chapa. In siu le sakeng khai a lut a lu hin. Chi hi teso to kiuna jong kikop thei a, kikop thei lou ham ti kana ro kha lou chu. Ahile tu sang sang a ito hi, i theisa pa chu jong kei che hi ti chu kipang ngam pil hi a. Tua pa hi le, teso khat a kana ro kha lou a chu, hi mong inte ti direct a kasei ngam lou. Ahivangin keima ginchat ahi. Mun khat a hin, mi khat toh kakihou le, ahen khat in. Amo langa chun thi ni le hin, vohpum akhai in sakeng in. Che vohpum chu khai a le lungmandal toh kap ahitai. Akidal thei e ti khat chu kajah chu. Teso karo lou vang a chu kahitai kagel chu keima lunggel khat ahi. Keima lungsuh toh ahi. Ahi mong e kati lou pi chu. Thi ni a khu i tute khu kilungset tah a, insung mite lhamon na ding le, athipa lhadoh na dinga sakeng kikhai a, athinu athipa chu kilha ta a. Khuti va chu lungmandal a kidal ding ahile, hiche te chu kachunga, achunga kalung adam poi. Tina da ho kalah chu. Hia chu thi ni a hi vohpum akhai le lungmandal toh akop tai ati. Ahin, chilanga hin mi kimkhat in vohpum in sakeng akhai in, lungman jong adal ding ahiuve. Ahi ti mong ati pa chu kasei thei lou chun, chua min vohpum khai a lungman man dal lou a, ta vohpum khai a lungman dal lou chu, chua pa chu nabol khel ham, kholanga pa bol khel ham ti chu lungdon um tah tah chu. Ahivangin kei hisap dan a hi, atute vetda ho le, atute na lung natoh lou a, alunghang ho vang hin, vohpum khai in tin dal thei nante. Hijongle, thi nikho tah atute lungset lou chun vohpum khai in tin, apum khai jongle, lungman vang dal tha ponte, atute lungset lou. Hiche lungman dal tha ho, atute vetda ho le, atuten, apu lung natoh lou a, alunghan jeh a abol u hinte kati chu. Hia chu, sakeng khai loupi dan chu in sei sei jeng uva. Tuni a lungmandal toh kop a le tute Meitei ten adum bam tak tamai din tap ba ti. Apot gi chunga chu mai kihap be tabang a chu mi lunggim lai tah a lungman kidal chu atute lungset lou. Apupa toh aimo na ipun. Atute hin apupa lungnatna, khohtahna nabol doh jeh uva chu hiche chu nakop hinte. Amavang chu apu le tu kilungset tate chun hiche sakeng khai le lungman in kop tha ponte. Kop tu kop tha thei nai vangin, hiche nabol ho akilunglhai lou te hinte. Sakeng khai chu itute lhamon na ding le, athipa damsel a chena dinga alha. Hiche dinga chu kibol ahin. Kop tu kop mo hi pon te nai vangin, kikop da le phan tin. Akop te ho kha atute chunga lunglhai lou ho hinte, kati nom e. Ahi mong e ti hetchetna kanei pon, keima lunggel kasei bou e. Henge kipa mi tunia, hiche Golui Muchi kihoulimna a, kosa thu le thi nikho kimanchah dan chi chom chom in sei ho hi thuman tamtah chu hin hicho tabang hi tu khang jenga jong chepi thei hin het thei tamtah um in. Hia chu hitabang thuman tamtah in seidoh piu, i pau chunga kipa thu sei uvin, chule hiche ana ngai a, ana hong ho jousen jong hiche chungchang thua hi doh nom i nei uva ahile, kiphat lam lou hela comment section a thudoh i hin nei diu hin tin, tunia hiche apatna patna chaina chan ana ve ho jouse chunga kipa thu ka phon uva, aban episode a i kimuto kit kahseuvin, Pathen in i bonchauvin i umna kom cheuva damna i pe tauhen, ka kipah e.